май девушки день рождения, май девушки день рождения. Май девушки день рождения, май девушки. Салам алейкум, қарындас. Тепкен кезде өтірі жүретін аяқ киім бар ма? Бар, бар. Бар ма? Бізде да. Май девушки день рождения. Ана досымнан қара, ана дерскіден қара. Дерскіден қара. Маза жоқ, әдемі әдемі. Мен көрек досты. Сәлем алейкумнан қара, дерскіден достыдан қара. Дерскіден қара, әдемі. Май девушкіден рождения. Дерскіден рождения. Дерскіден. Дерскіден. Макаров саламыз, брат, дерскіден. Братан, дерскіден қанша тұрады, братан? 3.5. 3.5 қымбат қой, братан. Таскай тетуге берсей па мұныңызға? Жоқ, болмайды ғой. Әкеп тастаймыз, братан, әкеп. Болмайды, болмайды. Мен не айтып тұрмын, жүз қатты айтып тұр ғой, жүз сөйлесіп қайда айтып. Бүгінгі видеоның спонсоры бір Хвет, достар. Төмендегі сілтемеге кіреміз және де тіркелеміз. Сілтемесі төменде, ал біз видеомызды бастаймыз. Бір Хвет, ең жоғарғы коэффициенттер. Қош келдіңіз, не заказ бересіз? А, қазір мен братишкам келсін, сосын бірге заказ береміз. Ақша берші? Ақша берші дегенде мен де қазір дамбер мен ақша беріп тұрған жоқ, 16 мың теңге бар. Или сен қызбен барып қыдырасың, или біз математик, или су ішуін жейміз. Біздіңше острые крылышки бар. Острые крылышки или қызбен? Суши жейміз, или қызбен қыдырасың. Суши или қыз. Суши или қыз. Ал таныстық үшін ішіп жеп отыра бер. Уақыт аз қалған кезде әрбір секунд маңызды. Бір минут 7 сағат далада жүрумен тең. Жылы жерде ұйықтау үшін қауіпті жолдан өту. Осы күзде Қазақстанның барлық университеттерінің общагасында, ну, кроме Кемеп пен Назарбаевтан басқа, общагаға кіру местнылар түсінбейді. Брат, напиток қайда? Ішіп қойдым. Сен жынтысың ба? Сен напитокқа бола жібердік қой? Жарай, қа өзім бара менде. Қандай болған ба? Қандай болған ба? Мәскен кесіліп қалады ше? Иә? Төбеге қартасын өйтші? Тасын болады, астын кесіліп қалады. Болған болған мен басымда оған сөйлеймін. Сосын алдында мен бір досым ше? Иә? Шақыратта қызымен падуга шығады, әдемі дейді. Әдемі? Иә, соған барған ба? Әдемі деп барсам падуга түсіре ол жемес. Ондай болған ма? Сен мынандай жағдай болған ба сенде? Вообщем, бір қызбен тамақ ішуге барасың ғой. Болған ба? Тамақ ішуге барасың да, тамақты ішіп жатқан кезде мұрныңнан шарик фук кетіп шығып кетті. Болған ба? Болмасын ба? Болмаған ба? Сен айта берші, сен көмек. Алда екеуміз кетасыз. Қазындары. Братан, ойнап тұрсың ғой, иә? Болды, брат. Ойнадық, кірдік. Бітсе, бір шапалған беріп жібересің. Мен қазындар деймін. Ал мен үйрек қазба, братан, үйрек. Мен қазындар болды. Агарот мықты қазан, братан. Агарот қазып беріңші. Онша емес әзіліңді айтпай қой, қаз бол. Братан, саған сыйлық беріңші, авиасыйлыстан билет. Тез кет қыз. He's my cousin, favorite brother, ask location. Oh, Мангрегор. Саша, познакомься, мой любимый племянник, родной братишка Дико. О, Саша. Приятно познакомиться. Ой. Я, Адлик, мен мынаның бар ғой, әкесінен боқтайлым. Тап әкеңнің аузы деп тұрып, көтіне бір деп тұрып жұмсай аламын ғой. Әкесі ауылдағы бір әтішкен ғой, қазір күйеу балам. Қайдан білейін күйеу балам болады? Бірақ енді шешесіне боқтай алмаймын. Шешесі өзім қарындасым ғой. Бар, адына растаған болып кеш, бар тұр. Сәл, бізге алмайықтай.